La calle está dura, esto se prendió en llama. Te dan por lo tuyo, se perdió el respeto. Sea clase alto, provenga del gueto. Desde arriba hasta abajo, pongamos el ejemplo. La calle está dura, esto se prendió en llama. Te dan por lo tuyo, se perdió el respeto. Sea clase alta, provenga del gueto. De arriba hasta abajo, pongamos el ejemplo. Que le enseñen los valores. A pedir perdón. A dar las gracias. A decir por favor. Hay que hacer un ejercicio de conciencia. Yo creo que aún estamos a tiempo. Anoche mataron a Omar, quedó un niño huérfano por un celular. La policía no quiere trabajar con un solo cebolla, da ganas de llorar. Anoche violan a Pilar por creencia cristiana, no quiere abortar. Cogió sida por un animal y el seguro que tiene no cubre hospital. Yo sé que bacano verse heavy, pero vale la pena matar por un tenis, nah. Es mejor buscarse legal, coge el ejemplo, limpia bota y sal a josear. ¿Dónde vamos a parar? Porque robarle al que sí se fajó a trabajar. Esto no te escrito, pero unos pesitos se te miran como a Jesucristo y a Juancito, man. Sé que somos el samba, que la vida mata a golpes. El mundo va lento de mal en peor y necesita remolque. La delincuencia no arropa, ya no hay quien la soporte. No sé por qué, no sean torpes, por favor necesito su aporte. La calle está dura, maniga, te quitan la vida. No se puede hacer nada porque el que se mata también se suicida. Así es la movida, se conforman con droga y bebida. Ponte para lo tuyo, cuida a tu familia y que Dios te bendiga. Esto se trata de religión, de gobierno y sistemas de educación. Pero ¿qué podemos hacer si nos quedamos con los brazos cruzados ante la manipulación? Que ya nos jodimos, estamos toditos metidos en este lío, mi hermanito de la situación. Dime entonces qué hacemos ahora, quejarnos o unirnos toditos y buscar solución. Propongo cerrar todos los bancos para que ya no exista la clase social. Que no haya ni rico ni pobre, total al final para Dios todos somos igual. No me hables de bien y el mal oficial, si yo hago tal cosa me van a encerrar. Mi destino lo tiene el de arriba y no me anda imponiendo sistema judicial. Dinero, dinero, pensarle en dinero hace que se te olvide decirle te quiero a tu padre, a tu madre, a tu hijo, a tu hermano. Maldito sea el que hizo el dinero. Pero todavía hay tiempo, quiero que despierte el mundo entero. All we need is love, rest in peace, Cancerbero. La bendita doble moral es la que tiene este jodido desorden. Tú quieres un policía para que te chance y otro para que implante el orden. Díganme qué es peor, el cigarro que se fuma el rasta, el cardenal que condena a los gays, se tira fotos con los pederastas, los tigres en 30 buscando pasta. Mi comunidad se divide en casta, no lo culpa a ellos, sicario, que yo soy reflejo del barrio. Y es que en mi país ya no hay oportunidad. Yo vivo en una sociedad que se vuelve una suciedad. El gobierno y su astucia, el pueblo y su ignorancia. No tienen alto de cuento con la barriga vacía. Más colaboración, menos competencia, menos ignorancia, más inteligencia, más educación con vocación. Todos queremos igualdad de posición. Ey, educa el niño mientras sube y de su camino él no se va a apartar. Si la calle está mala, dale conciencia al niño ahora, porque si no después te puede matar. Si tú haces mal, recibe mal, eso no se equivoca. Dale suave pa' que no aparezca con par de moca en la boca. Ok, yo sé que a veces las vainas se te ponen feas, pero tú eres el responsable de todo lo que tú creas. Está muriendo un trozo de gente, loco, sin pedir permiso. ¿Qué te iba a decir? Para mí que el que va a morir soy yo, ya, para que te claro. La calle está dura, esto se prendió en llama. Te dan por lo tuyo, se perdió el respeto. Sea clase alto, provenga del gueto. Desde arriba hasta abajo, pongamos el ejemplo. La calle está dura, esto se prendió en llama. Te dan por lo tuyo, se perdió el respeto. Sea clase alta, provenga del gueto. De arriba hasta abajo, pongamos el ejemplo. El mundo ha cambiado, la vida de uno es menos importante que un coche. Yo conozco gente sin piedad, con el corazón más oscuro que la noche. Los vicios en la calle te llaman, no quieras tú correr más que el tiempo. Tú no puedes seguir complaciendo todas las ambiciones de tu cuerpo. Que si la calle está dura, pues tú nunca te fijas que la calle la hacen de cemento. Ya la vida no vale nada, porque la gente te quiere y te aprecia mucho más después de muerto. Las bombas se crearon para explotar, las pistolas se hicieron para disparar, la droga se inventó para lastimar, y nosotros para ser diferentes. Nadie tiene licencia para matar, ni permiso para otra vida quitar. Todos tenemos un don en particular, utilízalo y sé más consciente. La cosa no va a cambiar, no van a cambiar si no cambiamos primero. La familia tiene que ser la prioridad, la última alternativa, el dinero. El ego mató el amor,
y parió el brillar. Deseo de pertenecer pone al débil a divariar. Falta de amor propio, tu único adversario. Desenfocado de lo importante y aficiado de lujo innecesario. Quizá el dinero fácil te da orgullo, pero estás creando el mundo que van a vivir después los hijos tuyos. Con pila de droga, de violencia y de delincuencia. La fe no se predica acribillando la inocencia. Porque el dinero sin felicidad es solo un pedazo de papel, de papel. La ciega de la balanza está chapeando y eso no nos deja crecer. No, no. ¿Y cómo se supera el que estaba preso sin papel de buena conducta? No te dan trabajo. Otra razón más para desprogramarlo, a tratar de coger otra vez el mismo atajo. ¡Pah! El pobre versus la secretaría, como si en el libro nuevo descubren América otro día. Va a seguir. Yo puedo hablarte de calle, de vaya al detalle, de droga y de filo, de mujeres, chapi en la capi, que en pleito de plomo me quedo tranquilo. Pa' que mi vieja me jale la oreja, me vea tras la reja o le dé un ataque, o que el menor le escuche el mensaje, mango una tola y a mi hija la atraque. Nah, te dicen la mecha, porque da tiro por sospecha. Lo que el hombre siembra cosecha, y un menorcito que en la esquina te acecha. La puerta de la muerte es ancha, a la salvación es estrecha. A los foques me dijo que pongo un ejemplo, le dije que apunte esta fecha. El menorcito no coge consejo y ahora coge más lucha que Triple H. En el barrio un joseo activo, lo único positivo es la prueba de VIH. Ella se compró Gucci y Versace para sorprender la amiga que tenía. Gastó todo el dinero en cirugía y al final vio que estaba más vacía. Yeah, Philly me decía, maldito el hombre que en otro confía. Por eso ando bien moca en la vía, como chivato de la policía. Yeah, tenía millones y no pudo llevárselo cuando moría, porque la salvación está en Jesús, no en los millones de la lotería. Yeah. Este es el nombre de todos esos que viven lejos de su tierra. En un tiempo que solo se habla de muerte y de guerra. Si tú tienes familia y te duele dejarla en busca del futuro, te juro que podemos cambiar este mundo por más que esté oscuro. No se ven lo que anda perdido, yo fui atrás de los míos. Y sé que la vida es corta, que solo importa si tú has vencido la etapa del odio y el mundo viviendo en un mismo episodio. El cambio empieza por uno y es el momento oportuno para dar testimonio. Despierta, que nunca es tarde para eso. despierta, Ponte a buscarte tu peso. ten cuenta. Que en la calle tú no caigas preso. Todo cae por su peso. Tú conoces el proceso. Si sales con algo de valor hay que tener valor, porque no hay valores, todo es blanco y negro, ya no hay colores. Y en mi patria se perdieron. ¿Cómo vamos a ponerle freno a todo esto que está pasando? O al delincuente que atraca y mata, a todo el que se mata trabajando. Una cadena de dolor que empieza y termina con una llamada. En la primera dices y en la segunda ya no dices nada, pues fuiste víctima de un animal que te mató por tu celular. Huérfanos, vidas, hermanos y hermanas, todos llorando a su familiar. Una madre sin consuelo al ver a su hijo en el suelo. La prensa y las redes sociales subiendo fotos no respetan duelo. Queremos sangre, sangre, sangre. La falta de conciencia es grande y es que ya nada nos sorprende. Cualquiera te prende y no es por hambre. Al manejar hay que ser prudente, cinturón de seguridad. Pero lo más peligroso del accidente es que el otro chofer te quiere matar. Yo quiero un futuro para nuestros hijos y quiero un futuro para mi país. El momento es ahora, luchemos juntos. Recuerda que el cambio empieza por ti. Sí, es que en la calle siguen llamas, se casan sin amar, se mata gente que se ama. Y cada vez que veo lo que pasa, salgo a la calle pidiendo al Señor volver a casa. Sí, esto es un llamado a la patria, sin importar estado social, sexo, color o edad. Esto es un llamado a la conciencia por un mejor país con menos delincuencia. Se siente el miedo en la calle, todo el mundo te empara, por lo que a diario se ve. Demasiada gente falsa, en nadie se puede creer. En el barrio se anda en joseo, los tigres ya no están en chanceo. Cualquiera te frena y te dice pásame tu manito, te la vaceo. Hay que bajarle, yeah, a las injusticias y a las dobles morales. Está caliente, fuego en la calle. Esto es pa' los que se mueren en la calle. Una sociedad que no enseña que el que nada tiene nada vale, creando mentes descalzas con el closet lleno de pedales. Juzgados por vanidad y no por cualidad, y no me encaja porque al final el rey y el peón van pa' la misma caja. Con más ganas de sobresalir que de superación, viviendo en un castillo donde nada más reina la corrupción. Y el desempleo mantiene full la victoria, en un gobierno con más botella que euforia. Personalmente a los foques llamó pa' que yo represente, pa' que marque presente y futuro, pa' que rape duro y el beat lo reviente. La cosa está un poco caliente, manao dale un poco de mente, que tú ganas brincando
Gritando y saltando, mirando, ignorando, engañando a la gente. La calle está peor de lo imaginado. La vida está mal por el pecado, porque han cambiado dinero por amor y de Jesús se han olvidado. Tienen tu cerebro lavado, tienen su dinero lavado. La situación está dura de ver. Si quieres verla, están en el colmado. Con el dinero que compran perico, compran tu conciencia también. Los ricos más ricos, los pobres más pobres y tu cuello en la vía del tren. Al final terminas raneando, rodando en el fango, maco pen. Y nosotros buscando y clamando, ayunamos, oramos y gritamos amén. Men, quisiste meter un tro de mano y al final metiste la pata. Quisiste matar el cigarrillo y al final el cigarrillo te mata. El infierno te acerca, compadre. En el barrio no hay perro que ladre. Aquí todos son mudos y si te pones rudo le mandan saludo a tu madre. Aquí hay niños que no tienen dientes, hace tiempo conocen la droga. Hay políticos incompetentes que le están apretando la soga. Ahí la calle está fuerte, picante, caliente. En cualquier discusión te pueden dar muerte. En el frente de tu casa te dan en la frente. Te mata un delincuente eso diariamente. Ellos saben lo que cuesta todo y no saben el valor de nada. Una conciencia limpia siempre tu mejor almohada. Abuso de policía, prostitución, de noche y de día, corrupción. La manzana podrida que día a día tiene mi pueblo en agonía. Y todo el mundo quiere ese capo, todo el mundo quiere cuento como el Chapo, poder gastar millones a cada rato. Oye, pongo el noticiario de muertes a diario en el barrio por el sicariato. Vamos a cambiar la violencia por amor, vamos a cambiar el rencor por perdón. Vamos todos como hermanos agarrados de la mano echando para adelante la nación. Ya es tiempo de educar, de estudiar, de aprender, de crecer, de querer, de poder, de vivir, de luchar, de lograr, de tratar y pensar y parar este mal para concientizar. Tanta injusticia que ni la justicia puede explicar. Esto va a colapsar, miren el reloj que ya lo marcó, que es la hora de amar. Ha habido tanta sangre derramada en los contenes, ha habido tantas rimas derramadas en mis papeles, a favor de un pueblo que le da la espalda a un mensaje que del frente y saca cara por todos ustedes. El país que está crítico y que irónico habla del pánico que no causa saber que las manos del mecánico tan más limpias que el alma de un político. Y esa joven que le abrió sus piernas a la necesidad porque le fue mejor que la carrera que ella estudió en la universidad. Y desde mi ventana miro lo que pasa, barriga vacía, familia sin casa porque mi gobierno rebosó la tasa. Mi raza no aguanta robo ni amenaza. Miseria humana, violan a la hermana, matan al hermano. Los viejos del bloque gritando y aclaman que ya no maltraten los seres que aman. Da pena y vergüenza que nuestra condición social se rija por lo monetario, raza o color. Y yo no creo en cuentos de pana, son enemigos internos. Yo sigo luchando en la tierra, viviendo un infierno, problemas eternos, sin fin, antimotín, robos y atracos en el boletín. Ladrón, no seré de tu team, prefiero mi barrio y goteras en mi zinc. Y el dinero moviendo montañas, el peaje alimentando pirañas. Corrupción, esa vuelta no falla, se acerca el final, predijeron los mayas. Rosita ya fue marchitada, se pasa los días amargada, frustrada, desesperada porque nunca tuvo el amor de su mamá. Ven, escucha, ven, ponme atención. No escuches este tema solo por la colaboración. Se trata de que en la calle ahora mismo todo el mundo tiene su gatillo. Se trata de que en la calle te miden por lo que tú llevas en los bolsillos. Entonces hay que cuidarse, pero no deja de buscarse. ¡Álmate! Pero de valor. Álmate y busca la fuerza que tiene en tu interior. La que te dice si me pongo pa' mi maniga yo voy a progresar. La que te dice sin hacerle daño a nadie te tiene que buscar. Yo sé que la situación está mala, pero para lo tuyo ponte y vete. No esperes que nadie te lo va a cambiar. Esta vaina va a seguir mal como siempre. Esto es un llamado a la patria. Atención, ciudadanía. El cambio lo haces tú, no esperando que cambien los días. La muerte vienen por los chavos. Las niñas te enseñan el rabo. Los puntos de droga, la droga en la calle y ustedes no hallan el clavo. El niño fumó de octavo, el trabajador sigue siendo un esclavo. Tú siempre buscando un futuro y tu vida en la calle no vale un centavo. Este tema no importa quién lo comience o si yo lo acabo. Lo importante es que pongan el orden, desde general hasta cabo. Yo quiero que traten igual al rico, al pobre, al negro y al blanco. Que piensen mejor en los niños enfermos en su cuenta de banco. Yo quiero que se haga justicia, a mí no me importa que tengan los rangos. Que midan con la misma vara, ustedes allá arriba, nosotros en el fango. Sí, qué sufrimiento, corazón roto. Hey. La calle está dura, esto se prendió en llama. Te dan por lo tuyo, se perdió el respeto. Sea clase alto, provenga del gueto. Desde arriba hasta abajo pongamos el ejemplo. La calle está dura, esto se prendió en llama. Te dan por lo tuyo, se perdió el respeto. Sea clase alta, provenga del gueto. De arriba hasta abajo pongamos el ejemplo. La educación es parte fundamental de nuestro propio proyecto de vida diaria. Únete, aporta a la causa, te lo exhorto.
por un mejor país, por una mejor familia. Cuida a los ancianos, ayuda a los niños. Ellos también son parte de nuestro propio crecimiento. Cuida y ama al prójimo. Valora a tu esposa. Haz el bien y no mires a quién. Esto es un proyecto de la mano de Alofoque Music, Bombón Production, Chael produciendo. Que Dios bendiga a la República Dominicana.